Ihi, azul fell-ak, azul akk Imaziɣen i d-ismeḥsisen i lawan-agi. Kini, s yisem-iw, s yisem n tdukli-agi Leqbayel Givry-sur-Seine, mačči d tikkelt tamezwarut i nettekka i tedwilt am tagi, xaṭer ça fait l'association créée en 2011. Donc, yal tikkelt ad tili tedwilt am tagi, la mairie d'Ivry, donc, tettmuddu-yaneɣ tagnit i wakken ad nettekki gar tdukliwin-agi i yellan i la commune n Ivry-sur-Seine. Voilà, nekkini, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ass-agi lḥaǧa yelhan, xaṭer imi nesɛa amkan gar tdukliwin tiyaḍnin, akken ma tettwaliḍ ass-agi, mačči d yiwet tdukla i yellan, kul yiwet d ansi d-tusa, d acu laṣel-ines. Ihi, nekkni, ass-agi, nesɛa ula nekkni amkan-nneɣ gar tdukliwin-agi, cekkiw lḥaǧa yelhan, annect-agi i d-yusi ara kan akkagi, yusa-d s leqdic i d-nettheggi yal tikkelt, mi amek ad d-iniɣ, la commune d'Ivry-sur-Seine tettmuddu-yaneɣ tagnit yal tikkelt. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ Imaziɣen anda ma llan, ama dagi, ama di Kanada, ama di tmurt, ilaq tadukli, ilaq ad nerfed tameslayt-nneɣ, laṣel-nneɣ, axaṭer ma la ur d-nesban ara iman-nneɣ nekkni, ulac d anwa ad d-isbanen. Ihi, cekkiw d tagnit yelhan, Imaziɣen merra anda i llan, i wakken ad dduklen, i wakken ad d-heggin, ad xedmen tidukliwin, i wakken ad ttemlilin, i wakken ad nissin lɣaci. Ass-agi tettwaliḍ xilla lɣaci, kul yiwen ansi laṣel-is, llan Iṛumyen, llan irkelli, usan-d, ɛeddan-d ar stand-nneɣ, ttwalin, walan livrat, walan llebsa n teqbayliyin-nneɣ. Voilà, seqsayen-d d acu-t wagi, ansi laṣel-agi, ad tt-issinen cwiya cwiya. Llan ugahin yessnen, bien sûr, llan ugahin yessinen ara. D tagnit i wakken ad nissinen. Voilà. Alors, tadwilt am tagi, solidarité, mačči d tikkelt tamezwarut i nettekka. Nettekka acḥal d tikkelt. D imi i d-nniɣ seg lina, mačči d tikkelt tamezwarut i nettekka i tedwilin am tigi-agi. Imi l'association créée en 2011, donc, nekkni nessiyi ad nexdem ayen ma nezmer, d ayen ma nessen, bien sûr, mais cekkiw ass-agi imi nesɛa amkan-nneɣ di gar tdukliwin-agi, mačči kan akkagi, armi i neqdec, armi nuzzel, armi d-nefka ayen ma nezmer, ayen ma nessen, d imi ass-agi tettwaliḍ nettekka-d gar tdukliwin-agi, ncebbeḥ-d agdud-nneɣ, laṣel-nneɣ, voilà. Awal n taggara, ad sen-iniɣ Imaziɣen merra, azul fell-awen. Am akken d-nniɣ zik dinna, ilaq ad neddukel, ilaq ad nnadi ɣef laṣel-nneɣ, ilaq ad nḥareb ɣef laṣel-nneɣ, ilaq ad nemɛawan gar-aneɣ. Tamussni ur tesɛi ara tilas, kul yiwen d acu tmussni-ines, d acu mu yezmer ad t-id-imudd. Ihi, win yesɛan tamussni, ilaq lebɣi deg wulawen, ad nmudd ayen ma nezmer, ayen ma nessen. Nessaram iɣer ara ula nekkni ad d-nban gar yigduden, imi ula nekkni d agdud. Voilà. Ihi, ad ken-d-iniɣ Imaziɣen, ilaq ad nnadi ɣef laṣel-nneɣ, ilaq ad nḥareb ɣef laṣel-nneɣ. Ad nexdem ayen umi nezmer, ayen umi nessen, akken xedmen akk igduden nniḍen, imi wwḍen banen-d, ula nekkni iɣer ula ur d-nettban ara. Voilà, tanemmirt. Qui va nous interpréter un morceau en kabyle. Si vous avez envie d'ailleurs d'apprendre, hein, cette langue, tout simplement, vous avez l'association qui est présente ici afin d'aller prendre des cours. Thank you. Azul fell-ak a gma, tanemmirt-ik imi d-tusiḍ ɣur-neɣ, tikkelt tis snat aussi. Ssarameɣ ad d-taseḍ ɣur-neɣ kul ma nxeddem tameɣra akka, nag leqdic am wagi. Ass-agi leqdic yeɛnan le département du Val-de-Marne, conseil général, i tt-id-iheggan, fête de solidarité, kul aseggas tettili tmeɣra-agi. D tagnit anda ttemlalt les associations, conseil général, tous les mouvements associatifs. Akked lemɛawna gar, bac ad nɛawen akka socialement, ass-agi nella dagi, dans ce cadre-agi nella dagi, ass-agi, imdukal-agi. Ala, ass-agi, d tikkelt tis tlata i nettekka deg leqdic-agi. Nessaram ad nili kul aseggas. Tura nekkni dagi deg Ivry, comme am akken akk di les villes anda nniḍen, kul la ville tettheggi-d la fête de solidarité, et kul la ville, c'est les associations i yellan di la ville-nni. Akka, nekkni, on fait partie de la ville d'Ivry-sur-Seine, donc i yellan yid-neɣ, c'est des associations dagi deg Ivry-sur-Seine. Donc, imi newwi leqdic-agi, nhegga-d, nesɛa une exposition, anda newwi-d des livres n tmurt n Leqbayel, imyura n tmurt n Leqbayel, deg wayen akk yeɛnan akk la photographie, le patrimoine-nneɣ n Leqbayel. Nhegga-d daɣen, nesɛa une chorale n warrac imecṭaḥ i ilemden ɣur-neɣ tameslayt taqbaylit. Donc, cnan-d ciṭuḥ, ɛeddan-d sur scène, bac ad ten-issinen lɣaci, bac meḥsub daɣen lɣaci ad fken arraw-nsen ad lemden taqbaylit. Akka, neɛreḍ-d daɣen tlata icennayen bac ad ttwissnen. Ahat ttwissnen déjà, nekkni daɣen nefka-asen bac ad ttwissnen encore un peu plus. Ad tmuqel xedmen un petit passage, kul wa acu d-yecna. Lɣaci ferḥen, tanemmirt-nsen en tout cas, imi d-usan ɣur-neɣ. Awal taggara, nekk ad d-iniɣ toujours tanemmirt i kečč imi d-usan ɣur-neɣ, tanemmirt i les médias n Leqbayel-nneɣ, tanemmirt i lɣaci d-ittasen ɣur-neɣ kul tiremt ma d-nheggi leqdic am wagi. Nekk ad s-nefk timlilit, nettheggi-d leqdic meqqren i yennayer i d-iteddun, mois de janvier. Donc, ad s-nefk isallen, les informations, akkagi, gar-aneɣ kra n wussan, mi nekfa anat le programme-nneɣ, ad ten-nmudd i lɣaci par le biais de l'information, que ce soit internet, Facebook, neɣ les affiches, donc bientôt. Yebɣan ad iẓer acu n leqdic-nneɣ quotidien, neɣ acu kul ass, ruḥen Kabyles d'Ivry, Kabyles au pluriel, avec un S, point d'Ivry, D apostrophe Ivry. Donc, ad ẓren kullec dagi sur Facebook. Tanemmirt-ik a Mustafa, déjà, kikina tanemmirt-ik i kečč imi d-tusiḍ ɣur-neɣ. S wayen leqdic-ik, la preuve, leḥwayeǧ akk am kenwi, tettmuddum l'information, grâce i kenwi, ayen nqeddec nekkni, ad ẓren watmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, dans le monde entier. Donc, tanemmirt deg wayen leqdic-ik, surtout tu fais du bénévolat, c'est très gentil de ta part. Nekkni a wi d-yufan, kul yiwen ayen imu yessen, ayen imu yezmer ad t-yexdem ɣef tmeslayt-agi-nneɣ. Akka, kul wa d acu, kul wa la matière i yessen, deg wayen imu yezmer, ilaq ad neqqim les bras croisés. Akka, ha-t-an. Donc, tanemmirt encore i keččini, tanemmirt pour tout le monde. Ad s-nɛa timlilit. Génial. J'ai envie de préciser. Bernard Bodaquet, le joli cheval traverse la prairie. En 1029, le Mufti du village flottant. Quelques indications.